Il est devant Thierry là ce coup-ci. Bah, heureusement. Balader à droite à gauche. Non, il attaque pas. Ah, il freine plus tard quand même. Non, Ouais. pas plus. C'est un petit peu amélioré. Regarde, il a le temps de faire coucou le copilote. Ah ouais. Il fait la même que les autres, je l'ai dit. Va le pousser. Je l'ai dit.
Il va faire un dérapage.